Ano niyo guys? Sentence? Dugay, dali ra magani. Tama ra. Sentence sila grabe. English, English, Tagalog, Bisaya. English, Bisaya, Bisaya. Pila ka words? Pila ka words? Bidi. Pila ka words? Ikaw na ano eh. Bisaya daw, Bisaya. 5. Sige, first word, iyak. First word, iyak. 6. Oh, 6 syllables. 6 words. First word, iyak. Tao, lolo, baby. Baby. Ay, Bisaya man no, bata. Buntis. Buntis. Lalaki. May buhok. Ano sa manan? Lalaki. Bisaya na, May Bisaya. nuhong. Bisaya. Bisaya. Dakog tiyan. Family member no? Ano sa manan? Ay, brother. Ay, kuya. Igsoon. Lulu. Papa. Kuya. Baby. Bata. Bata gani. Sige, padayon lang. Bata. Baby. Lalaki. Kuya kuya. Jung. Duyan. Kakabay, baby. Ya Jungjung. Anak sa igsoon sa imong mama. Ana gani ko siya. Pagumangkol. Pero wala naman nag-guess. Sige, rag-ana-ana. Baby. Bisaya gani. Kami na food. Basta